Pakai minin, ahung lha ding chan Pakai min jal a, insung mite ho kipatna nei tautin. Pathen lungset in khangkou jen, kum 300 hing ding chatpi jen, insung mite in kikhen gamlat nau. Hiche hi gal le tol, melmate ho jal a kona, eiho hi ucha naocha ihinau, ikihetmo lou ahin, hijongle chenna gina, lhangjol, chule khosah jal a kona chu chomkhat pi hi ucha naocha ihinau ani lhasam kha in. Hichun kollang, phailang, Haokip phungpi hijongle, Kipgen phungpi hijongle, phungpi dinmun in alhamang ho, ahiloule akiholmo ho chungchang thu hi kin kila taponte, ama akhai dinmun a insung mite in ama hina thei chan a akihol diu chu, chu hetpi ahi ti chu ani hijeh in, tuni in eiho Singol ho le Pu Singsei te insung kikah hi koiman kin eilahpeh tapouvin, phaigam Singol, Pu Singol insung mite hon jong kol le phai ikigamlat jiuvin, athu chun kin alah jou vanguvin, atahbeh ahung kalsong jou tapouvin. Hijongle tuni in Kolgam a Pu Singol insung mite hiche thu jal a konin kiloikhomna neocha khat, committee khat ana kinei kha in ahile, hichun ngansena ana kichanna toh kilhonin, 2014 kumin athu hi ana gingdoh in, 2018 kumin Kipgen Inpipa Leikotpa ama tah jeng lamkaina in Singol lamkaite ho phabep khat pi in ikisukhom uvin. Hichea kon chun tuni chan geiyin thil jouse hi ipi ipi nei jongle Pu Singsei insung mite insung khaichi dan thusoh lasoh ho jouse amaho in in kikholto uvin tin, hiche chungchang thua hin kimutona nikho khat ana gong taute tina thu chu ana hijeh in, keiho jong nasatah in insung mite lamkai lang ho nasatah in ana kikum a kisung lhang ngam pon, kiphatlamna tamtah ana kinei in ahi. Hijongle January lha sungin ipi ipi jongle phungpi chairman pa Pu Lekholun toh akikihou in ahile, kimuto a pha hin, kimutona ding mun chu hiche Moreh khopi sung hile ti hi kalungsunga kana gel e ati jeh chun, kei jong chun hiche chu kana pomcha kheh a. Ahile January lha mama chun keima kakalsong kit in, insung tahtah hiche kin hi kagong uve, Moreh khopi sunga Pu Thanggin in a hin kagong uve, hijeh chu Haiken Inpite sunga mi upa khat ahin, keiho jouse langkhat a kakingainau khat jong ahin. Hichun Siluipa, Kipgen Pu Singhol insung mite lah a Siluipa dinmun a chu Kolgam a dinga hi Pa Thanglen hi ahitan. Valpabung ama in a cheute kiti le la, Valpabung chu kikhopna thei ahi talou jeh chun, ipi ipi jongle anaopa, ama bana pa tah, Haiken pa Inpi sunga, tunia hiche gam a dinga upa, kasopi pau Thanggin, ama in a hi kimutona ding program ana kisem ahin, isem bang uvin, jat chom chom in phat le nikho ho chu ana nongkai ta jongle, tuni nikho in damsel in ikimuto thei uvin ahile, hitobang damsel a ikimuto theinau chunga Pa Pathen amin loupi ibonchauvin thangvahna nei ute. Pakai Pathen thangvahna le ikimutona uvin amasapen in ibonchauvin khut beng ute. Hiti chun tin, phat pen masangin kimelhetna nei masa utin. Kolgam sung Kipgen phungpi kiloikhomna a umin, Kolgam phungpi kiloikhomna a President na itohpiu chu Pu Lunjang ahin, Pakai minin chomkhat in dinpi u. Khutbeh peu te Pakai minin Pu Lunjang hi Kolgam Kigen Phungpi President ahi ti kan phondoh nom e. Abana Kolgam Phungpi Secretary dinmun eitup chu, Valpabong a um Pa Thanglet ahin, Pakai minin khutbeh peu te. Singol insung kiloikhomna jong secretary kin mama eilahpeh u ahin. Ama hi ading changin thil jouse alolhing thei in. Chuna banin, hiche insung inneipa Haiken Inpi sunga upau Pa Thangkhogin Pakai minin chomkhat eihin dinpi u. Khutbeh peu te. Abanin chakin utin. Kigen phung sunga hin, sorry, Singol Inpi sunga hin khai nga aumin. Hichun, Pakai min jalin hiche sunga Pu Tongthang ama jong ahung jao thei in, hiche sunga Pakai min jalin Singol insung mite, Kolgam Singol insung mite advisor jong khat ahin, chule hiche Tengnoupal Kipgen Phungpi kiloikhomna a advisor khat jong ahi jeh chun akikouvin, Pakai min jalin ama jong chomkhat eidinpi diuvin kahin kouvin ahi. Chuna banin, lhacha natong tamtah ana kisemin, Pu Reverend Genkhothang chu ana hi in, amasa langa, abanin Reverend Lunthang, tulai tah in KCC gamkai sung, Kolgam KCC gamsung pumpi a President kin eilahpeh u. Reverend Lunthang Pakai minin eidinpi u. Khutbeh peu kit u te. Chule abana, Singol insunga, Siluite bou sunga, lhacha natong, Kolgam sunga dingin Paitol Paolet amin, Pakai minin ama eidinpi u. Chule aban jomin, UPC houbung a gamkai a dinga nasatah a kimangcha Paitol Pu amin, phatsah louva, Reverend nga ding ahitan. Tutadi chu Paitol dinmun ahi nalai jeh chun, Paitol Seilet Pakai minin eidinpi u. Tam achesa sungin kum gup sung hi, tam ni sung hi, Singol, Kolgam Singol insung mite President jong eitupi u ahi jeh chun, ama chunga jong kipana lentah aumin. Chule keimaho sunga imalam jousea son le muna kanei u, Tamu a um Pu Thanglen, Pakai minin eidinpi u. Kimi senna. Amen. Kipa umin, Tamu Khenkho kiloikhomna a jong President u kathah ala ahin. Tamu Khenkho kiloikhom jalin Valpabong dung, Namlong dung tamtah, sorkar te hon jong tamtah imu theng thei uvin, imu hoi thei uvin, imacha mona neilou eimi ti ho dingin tamtah pan eilahpeh uvin, ama chunga jong, amaho le kiloikhomna chunga jong, tuni in sumil theilou ahi ti hi athah in kahin phondoh nom kit in. Chule, keima chu tulai tah hi Kolgam Singol insung mite President mopohna khat chu tunia pan kalah ahi toh kilhonin, tunin kei jong themlou, tonglou, helou, imacha hetna nei jong, thusim lasim nei hijongleng, mopohna dungjuia chu tuna program sem maimai ahi, ipang ahin, Pakai minin kamin Reverend Khajang ahi ti chu Pakai minin kahin kiphondoh nom in ahi. Hiti chun tin tuin Uncle Sun, Pu Singsei insung mite langa kona kimelhetna abanin nei kit u hite na. Kimelhetna nei masa u hite. Hai. Kakipah e. Tunin Holgam, Singhol insung le jou tauvin. Tuin, Kolgam, Singsei insung kimelhetna khat ken in bol ing kate. Tuin ipi ipi jongle, insung khat ihina uva kona kimelhe lou gam ihi tauvin. Hijongle tuna chu ikimelhe diu ahi tah jeh in jong Pathen kathangvah in kahi. Amen. Tunin, Kolgam Singsei Phungpi Chairman, President na hung kijang chu kum sot tahpi ahi tan, Pu Lekholun chomcha khat nin dinpi tadi vo. Aban kit na Secretary lekha suna hung kijang hi Pu Lunkhothang ahin, ama jong chomcha khat nin dinpi tadi o. Ama hi inpi sung hu jong ahi kit e. Aban kit na, hiche committee a kona, committee member ho chu, Pu Thangupao Tanan, chomcha khat nin dinpi tadi o. Aban kit na, Pu Leyangam, chomkhat nin dinpi o. Insung nei ching ahi. Aban kit in Pastor Ngamkhao, chomcha khat committee dinmun in dinpi tadi o. Aban kit na Pu Ngulyangam, committee member hina nin dinpi tadi o. Aban kit na hin, Tanana cheng Pu Hemsei, chomcha khat nin dinpi tadi o. Chukit le Mongmua um, KCC Pastor Pu Letjang, chomcha khat nin dinpi tadi o. Aban kit na, Zalenphai, Hua cheng Pu Ranial, ama jong chomcha khat, ipa mi. Chukit le Phailin a um Pu Thongkholal, chomcha khat nin dinpi tadi o. Ipa e. Chukit le Pu Khoyam, chomcha khat nin dinpi tadi o. Ama hi inpi sung hu ma neo jo hijongle, tunin igel diu va karei a chun, ama hi inpi hu ma, hiche va hi hung kipui ahi, ti chu achomlam in sei katin. Chule, kei chu, Kolgam sung Singsei kiloikhomna duh president kahi ti chu kakipah e. Ya ti tante. Oh, koima. Ko ha. Akichai ta chena. Okay. Ko langa mi chu. No, no, Kolen. Hoi cha. Ko lang pia am bu chu. Chu ko hen Kolen na. Oh. Ama hi Haolenphai a cheng. Pu Hem Kolen ahi. Kakipah e, ya chu hi tante. Kimelhetna phat einei nau chunga Pa Pathen min loupi thangvah um tahen. Bible chang ni tabang hin sim katin. Kasim jou phat tengle, phat ho jouse hi Pastor Paolen a konin lhandohna, taona eihin neipi diu hintin, Pakai minin Bible chang ni tabang hin sim kate. Kisopi ngailutna lama kideito, kisato cheh un. Khatna John bung 4 chang 20 sunga chun hitin asei e, khatteuvin, keiman Pathen kangailui, tihen asopi hot le, ama chu mijou ahi. Ajeh chu aman amusa jing asopi bon ngailutna aneilou le, amu kha lou hel Pathen chu angailut thei lou hel ding ahi. Pathen Bible thutheng kammal te ho, ibonchauva Ringpa Pathen phattheiboh peh tahen. Amen. Phatnou jouse lhandoh dingin Pakai minin Pastor Paolet kahin kou e. Taona mang ute. Eingailu uva, eichinghoui uva, eikaihou uva Pathen, namin kathangvah uvin ahi. Mi min kagel phah lou, kalval u le Pakai, pute pate khang peh a nakiseisa thute ho guilhun theina dinga tunia ngailut cheng kahung kikhop khom thei jeh uvin avelin kipa thusei namin kathangvah uvin ahi. Amen. Pakai, mihem a kapen u ahin, tunia hi, o, pendol thu kasei diu ahin, hitobanga jong, lhacha natong hihen lang, phung lamkai hihen lang, inpi hihen lang, milham hihen lang, committee hijongle, Pakai, mihem te ho kahiuvin, thil jouse ase a seithei ngen beh kahiuve, ahivangin la, nangma Lhagao Theng in neilen khompi teng ule, Pakai, kasei kabol ho jouse hi ngailutna jal a asodoh theina dingin ka program neocha sung uva na Lhagao Theng panpina ngaichan hinga kataovin ahi. Tunia hung kimangcha ding, houlim ding ho jouse nangman phattheiboh in. Chule Pakai Pathen, angai ding jouse phatthei neiboh uvin. Thu le la hoisel a kahet theina diuvin, lungthim thah, lhohbu thah eipeh diu kinem in hinga kataovin ahi. Ka in u jong nangman phatthei hin boh in, kalenna mun nangman phatthei hin boh in, kasei diu thute ho jouse nakhut a kalhandoh uvin, thina kam laitah a eihuhhing uva Pakai min kataovin ahi. Amen. Abanin, vailhun houlimna masapen in nei utin, chuphat tengle abanin chalhou tin, vailhun houlimna eini pe diu chu amun Khonei Pu Singol, Kolgam Sing, Pu Singol insung mite lah a, lhacha natong lah a, senior pen Reverend Lunthanga konin houlimna eini pe diuvin Pakai minin kahin kou ahi. Hala. Kipa umin. Tuni nikho hi eiho insunga dinga, tu le khonung chan geiya dinga melchih thei nikho ahi jeh in Pathen kathangvah in ahi. Lhanghophai kachen laiyin, 76 kum Kalan gam a thingnam holin kachen. Thingnam chu kamu pon. Ahin vahin leivom janga singhol ho acheng uve ti chu kajan. Amin jong chu kana he nahin, Pa Demjapao tua Sopi Tongthang apa hi. Leivom janga chu kaga holdoh a kahile, ahile idan hung holdoh ham atin. Ama chun eidongin, tese ho chu mi doh ngai a chu, koi phung koi chang nahim, Kipgen Laipi nahim, eitin, singhol kahi katile. Ama sei chu adih adih khat. Singhol hi vai kihol, kihol doh doh hila antin. Ahile Tapsa kon a chun mi khat atouvin, Pa Dempao chun, ache jong hi singhol hila, anti le kei jong chu kahung kindon in, ama chu koi ham tile, U Jamkholun. Tua, Sikibung Sareikhong abuibuina lang uva, ana khopem Pa Orsum chapa U Jamkhopao ana hin. U Jampao chun Pa Dempao chu ana holdoh masat a, ama in a chu ana um. Kei chu anina. Chun tunin hiche chu kaga seinom chu, tuna jong hi, ihinau khat chu, ajeh a kahin sei, Leivom janga, Pa Dempao in a kaga che a, ama thuchih sei khat chu kahin geldoh a le, chu chu kahin sei ahin. Akitu hih jongle, nahethem uvin lang na. Kipa umin, kei jong tua chairman pa sei banga chu, houla chana ana tong jongleng, Pathen thu toh kitoh a hi insung hi themkhat suhtup jong angai ti jong chu, punatna kana nei in. Hijeh chun phat phachompi khat hi ken jong Kolgam a Pu Singhol insung kiloikhom ma jong chun mopohna kana la in. Hichun tunia hi ajouvin kihettona inei jou tauvin. Kipa umin, chule chun kana het jong aumin, Vachol Letjang hi houbung dinmun a kana tohkhompi ahin, keini jong hi aguh khat a hi kana kihet lhon ahin, kakiseidoh lhon lou ahi. Ahivanga chu asunggil khat a hi, ti chu sopi u le nao dang, tohkhompi dang musitna hilou na, atumbeh a chu keini jong hi sopi khat ihi lhon e ti chu kakisei lhon lou vang chu kakihet lhon ahi. Hijeh jong Pathen kathangvah in ahi. Tunia ajouva tua chairman pa in ahin sei ho jouse jong chu, chuchu ngansi ding ahitan. Ahin tua kaga seinom chu welcome speech chuchu ahin. Tunia sopite ho nahung kalson nau hi, tuni dinmun a dinga, ajouva thumasa kasei banga chu, vannoi leiset aum laisea, i insung u, Pu Singhol le Pu Singsei thusima dinga mang talou ding ahi ti jong chu kahin seidoh nom in ahi. Chuchu, intin chuteng le nangho jouse jong hi, tua kasei banga chu kana het jong aumin, sopi u Letkhulun jong hi kana he in, tia adang dang kha kani ni kana he in. Adang ho vang chu tua hi kihe nom hin kipa umin ahi. Hijeh chun sopi ucha kimuto lah a, thanop um pentah Pathen thu, thulhun lui a kimu chu ipi ham tile, Isaac le Jacob kimuto hi Bible a vang chun giltah in asei in jongle, tunia kahin seidoh nom chu, ajo teng jongle, Pu Singsei insung langa kona kinima nahin chai teng u jongle chun, tua hi athu hi kijonto a, ikin bol lo pentah u chu nangho a kona jong hung kiphongdoh lou lai na. Hiche jou lang le chun, ajou a kahin sei banga chu, Isaac le Jacob jong hi kum sottah Jacob in cha 12 lang ana nei ahitan. Akimuto jou lhon a, aumchan lhon khu Bible sim jousen nahet diu ahin. Tichu lungset um a um tengle, tuna dinga jong hi practical a na iman diu vang kilom tah ahi. Ajeh chu kum sottah kikhen nunga kimuto kiti chu thil neo hilou ahi. Hijeh chun nangho jong tabang thil hung gon, ahung sohdoh na ding tunia amolsoh na dinga jong hi ihet soh kei bang uva chu, tuma ikikhen nung u, akhang chu kati pon, keima michang hena, Pu Singsei hi, Pu Singhol toh insung khat ahi ti kana hena kipat a hi, tu hi kahet khel lou le, kum 10 lhing, kum 10 seh lhing ahitan. Achu kikah hi thu le la tamtah asuh atunga um tengle, thunoh bou tam. Hichu kinah lui lui umlou vanga chu, adon don a hitia hi, palam ne thusei le, thu e chena tamtah ana um a jongle, tunia hi, tabanga hi, thil hung kigong hi, Pathen deina khat um hinte, hijeh chu, Pastor khat in, Pathen pa timing jong hi nga ngai e, ati jeh chu tuna hi, Pathen pa timing mong mong chu hitante ti chu, tunia sopite ho, nahung kalson nauva, tuna lamkaipu in limna thusei dinga ihin sei toh kilhon a chu, nangho jouse jong, nangho tunia hiche kimutona, hiche kin a hung lha jouse, nangho mel jal a chu, in langa nahin dalha u tengle kho tina, tengle insung tina, in ijat, member ijat chu kisei jongle, hiche jouse huma chu, tunia hi, Kolgam Pu Singhol insung kiloikhomna mina, nangho jouse hi, eisim pau, Pau Pathen, Jesu Christa min theng jal a, nangho jouse hi kan welcome nahi uve, Pathen phattheiboh tauhen. Amen. Bye. Ipi ni jongle, lemna thu, vailhunna thu eiseipeh u Reverend Pu chunga kipana lentah amen. Tuin, Pakai min jal a, Christa ngailutna toh kilhonna, insung ngailutna, ucha ngailutna jal a kona hung kalson Pu Singsei insung mite langa kona seinom, houlimna nom ho jouse, houlimna le thuseina, kin bolna, ijakai jouse, nangho lang kin hung intin, charonna dinga, taona manna ding hihen lang, ipi jongle, nangho langa konin chomkhat phat ho jouse, nangho khosunga, keidoh houte, Pakai minin kahin kou uve. Ahile, kimutona, charonna jong hintin, gammangte a kona natohna khat jong inei diu ahin, ken taona khat hin nei inge kati. Lei le van sem, kahinnau, karamnau hi a, Hatchungnung Emmanuel ka Pathen, nangman semtil a pat a, neina sem uva, ama ama bung, ama ama hina banga neina semna te ho hi, tunin keima hon phat sot tahpi sumil in um jong ulang, tunia hiche insung mite ho toh kimuto theina phat pha eigontopi ka Pathen nahi jal in namin kathangvah kahi. Amen. Pakai, tuni hiche kakimutona kinte ho jong hi, mihem hina kona kakhelnau, kamonau thil ijakai dimset ding ahi. Hijongle eiho jouse a jong na Calvary thisan a neingaidam diuvin nakoma katao kit ahi. Pakai, tunia hiche kakimutona diu va kona karon diu chatui te ho jong nangman phatthei neibohpeh uva, tunia hiche Pu Singsei in, Pu Singhol insunga upa te insunga hiche sating kahin se ding kindoh te ho jouse jong hi, Pakai, dama jona kanei uva, dama chelhahna kanei uva, Satan Diabol thahatna a kona asuse thei ding ho jouse jong neitolmangpi diuvin jong nakoma katao ahi. Pakai, tuni hiche kahun kaphat te ho hi apen apen alai ajo toh dong geiya, Pakai Lhagao Theng in ma neipui uva, neiumpi diu ngaicha in kacharon diu ahin, chule tunia hiche hung kisep ding sating ijakai ho jouse nangma khut a hin lan in, chonse thina kamlai tah thisan man uva eiletdoh Huhhingpu Jesu namin in kahung taovin kahi. Amen. Khai. Tuni pipi jongle. Khai. Kipa me. Tuna hi themcha khat kimutona hi ye hin kei vang a leng la ring kahin kalung kin e. Hijongle akin le kin in ta akin da la hai tante. Themcha khat kahin seisao jep ding ahi. Kimutona nikho, kipana nikho, lungnopna nikho, ti mai tau hite. Hia chu ipi pi jongle tunin ajo chun kagel a kahile, masanga chapa vamangte thusim toh ikilou ve nahile, vo jang na nam e. Ahivanga chapa vamangte thusim a kona tunia kipana nikho ahitah jeh in jong Pathen kathangvah kit in kahi. Khai, tuni in Pu Singsei kiti hi tesa ho khanga tesa ho vang khatcha um tapouve, thi jou tauve. Ahinla ipu ipan thing umlouna go ti tobang khat hin, tunin Kolgam sung Singsei te ho hi khopi khat na hung kisan, hiche khopi sunga khun phungphinna ahin tongin ahile. Hiva chu phung chairman ding ti jong chu ahung kilhengin ahile, aban abanin ahung chalin. Amaho hinkho beina ahin neiyin. Aban aban chun lengkou ahung chalin ahile. Tu sung hin Zalenphai a cheng Pu Lekholun lengkou ahin ahung chu in. Aman jong, aram mo toh, athi kon chan geiya hitobang na ahin toh a. Tunia jong hiche Pu Singhol, upa insunga lut theina dinga damna apeh tah jeh in jong ama chunga jong kakipan. Pathen kathangvah in kahi. Hijeh chun tuni hin akhang akhang in hung kisei tahen lang hile, vang chun sot ding ahi. Hijongle, tunin Pu Singsei te hi, gal le tol jeh, gamsung hailou jeh hin, muntin, gamtin ahin kacheng thang uvin. Kihouto dinga kiti jongle, sum scheme muja umlou le chun, kimuto theilou khang, ithei soh kei diu ahi. Ahinla, Pathen in, hiche nam mite ho khohsahna jal chun, lampi pi eihin honpeh uvin. Sum le pai jong, akham akham in mu theina, hol theina te ho eihin nei uvin. Tunin jong, jani khavini chun kei Tamu a kaum ahin, eihil uvin kahung uvin. Haolenphai ahin kakimuto uvin. Ahin, tunia, nakitong khen hi. Nangin hin bol u, nangin hin lamkai u ti, nakhang ahi tapon. Lamkai khat, committee in, atohna chunga achepi chu, amaho ding hilouvin, insung pumpi thalheng, insung pumpi damna dinga natong ahi jeh uva chu, tunia hiche kin lol ho hi, phatecha bol ding ahi. Avom le vom in ta, san le san ja, kang le kang tante. Tunia hiche bol vanga chu ima boina jong aumpoi, phatthei channa hi. Hia hi kahung kilhuhsah uva. Hia chu tunia hiche Tahan bel hi da a Upa Singhol insunga lutna sating kiti tante nga kan nei u ahi ti chu ahin, tun hiche asunga khu ipi ham a. Hin lam u. Hin lam taru. Ha kyo. Khai, taru. Khai, ti va chun hin khai taru e. Ipi pi jong le. Tunia, naupate Pu Singsei in, Upa Pu Singhol, tunin kakimu tai, kakituh kha tai, tina jeh a chu, tunia Upa insunga hiche sating sena, kin kan nei u ahi ti hi kaseidoh nom kit in, hijeh chun ipi pi jong le, tua hin pe ding hi, keiu Singsei insunga, tuin Pu Thangkhan pa ama ta hung jao te hi jong le, apu dinmun ahi, inpi hu ma hin, hijeh chun aman hiche thilpeh hi hin pe le, kipa um inte. Asang di. Kon isan diu hitam. Inpi pa, inpi pa, inpi pan. O, inpi pa. Ahile, ama ta in, nani pi hung jao lou na ka u. Ahi jong le, ahung jao lou chu la. O, chuti kin ham. Nge, nge, nge. O. Khai, ahile, kipa me. Tuin, Pu Singhol, Kolgam a dinga upa ti taute hina. Hichun, Pu Singhol, upa pa, hiche bel hi, inpi pu, Pu Lhunkhojam hin inpeu. Dam han ta, dam han ta, dam han ta. Dam han na, na kipe u ham phale chibai kipe. Lena le ne, kap som e. Kipa um behseh. Hei. Khai, tun chibai bol hon u. Le, pon. Chukit le, pon chu la o e. Chule, hiche hi Pu Singhol Inpi pa te nupa ding ahi ti hi. Tuni in, hiche Pu Singsei in, o, Pu Singhol upa in asa teng kahung share nau chu, hilai kana chu, kei dinmun in hitin chu hin tin. Tuin, phungpi dinmun a kona, phungpi chairman pu in, aman seithei, gelthei, banjom a seithei um jongle, aman tin hin kila tante. Kakipah e. Phat pha eipeh uva Pathen loupi jing tahen. Kahin kumkho hi atam lou vangin, kadammo kumkho hi atam in ahile, thu jong kasei lhai u hi. Kalungthim a thil tamtah kangaito a, kapohnat behseh a hi kavaikonpi ahi. Tulai jong ahile ti kanepoi. Ahivangin la, aboite chu kahi uva chu nahon jong asung thu nahesoh kei uvin. Koima toh boi kahipouve, keiu boi kahiuvin. Ahethem lou tamtah um nalai in ahile, hiche keiu dinga boina ahi. Jongle tuni hin, kei hung dang teng naote hon kin le mong jouse nabol tauvo tia jong vei khat kahin ngansi ahi. Amaho toh khom u le, hithei ponte atiuvin ahi. Kei jong, kei mama kahung vaikon. Jongle tunia, upa ten, pu le pa khanga pena, athum aning jong ana kija lou. Ahinla, Pu Singhol in eiholdohna chung uva kakipah in Pathen kathangvah e. Aban kit na, kalala le, phat chesa kangaito le kalungthim ana ji. Ijeh le, khang hichanpi a, nanaopau le hina ngal a, khang hichan hol lou dai lou a kikoi a, naholna vang chun keiho sung kana ja them hih uvin ahile, hol lou te chu nahi kha kahi. Hiche na sun khang 10 le khang 3, khang 6 sung hin, Haokip ten ina kivop uva, ina sin uva, ina vop. Ahile hiche na sunga hin akivet le, amauvin, veikhat le, ana eikoi uvin. Athi ni amen ni ding u le, kabana hi ati ngal uvin. Veikhat le, atoiyum a eikoi uvin. Veikhat le, akim a eikoi uvin. Hitipi hin, Haokip phungpi meeting abol u le, abang le touna pe talou. Hihen kapu kapa te hi, jum le ja in, mitlhi pum in, hinkho ana men ho hi kangaito le, tunin khatcha lam na ham tei na le chi. Kachangseh a kagel doh ni jongle, kalungthim a na kasa. Hijeh chun akala la jongle hin, tahina ding ham o ti jong hi kei le kei jong kalungthim a tantei a kanei ji. Kei jong, kei le jong kakigel mo ji. Ahinla, muntina Ana bolna ho hi kivet na hile, amaho hin nunga kangaito le, amahon muda mena bol jong ahi dih pon. Asung thu umdan hi aphondoh ngam lou jeh uva, ihom tho jeh uva chu, aita chu ina bol khah u ahi in. Ahethem lou te nu chu lhaset toh jachat toh, lainat toh kana kom nau hinkho hi asot behseh nai le. Hia chu na o jung a hin kangaito le, i ati le tuni chan geiya hiche khangpi hi ana koi koi uva, hitobang lim le a kana tho ham ti hi kalungthim a na kasah pa chu. Ahinla tunin mi tamtah agel them lou hon jong, aitobang lungthim chu tamtah anei nalai uve. Hijong chu igel, inga hat diu ahi. Jong chu kasei doh nom in ahi, kahin te ho. Thu jong kasei thei in. Ahinla, pu le pa te ho tamtah hi hun khat hin akitol ngim sel tauvin ahile. Tua leng ho le, achin lah tah hi kei le le hum kahi tai. Kei hi ka ajom met ding dan ahi. Kakingaito le, teso thuchin ho lah boncha kei ana kihe jou talou. Tuni hin mi tamtah in, gui le ba thu hi politics bol in abol in. Seito tho ding, bolto tho ding, golto tho ding in ahin go uve nahile, ahithei dih. Gui le ba thu hi golto tho thei jong hilou, semto tho thei jong hilou. Chule, tulai nainganji party kiti ho le houbung ho hi, i umna nom nom a chu kium a, kichon le le thei ahi na vangin, gui le ba thu hi, a Pathen thilsem khat chu, amun chu alih masanga hi, ameisi chu mit thei lou jeh a chu, hiche ana hi hi ngai hi, ti hi keima mudan khat ahi. Ahinla, anunung pen in, Hola phai gam a jong, Haokip meeting a kibol in, seidoh theilou tamtah amin. Anunung pen in, 2016 hin, Haokip bulpi ten, hiche chanu va hin, ihin kou uve. Keiho chu chun tamtah kahung uve. Hiche va chun amahon jong thukin thu tamtah ahin phon lha uve. Keiho jong chu kapu kapa te ho hi, itam khat kangaito le, mi koi koi na chu um thim khen khen hin jong, kon jong ai ti chu ni bol pouvin te. Neo jong kile, upa kile, mi koi koi na chu um thim thim hile, bui pon te. Kapu kapa te chu tilou. Chu kho to kho na tho jeh uva chu, amahon jong hin seldoh jou lou va hi, ahom thona vang uva hi, hithei lou khat ahi phat uva ahin phondoh hinte ti hi kalungthim in kangai. Hiche van seina ma chu ni pian pian le, keiho kapu kapa te jong chun, Phungdou chapa hi, Holla le Singsei hi, Holla in chapa thum anei in, Doungul le Doungoh le Douvum ahi. Singsei in chapa thum anei in, Douneo le Kiplun le Tungkhum ahi, ati hi kapu kapa te thuchin. Ahita chu amauvin jong abol uva, nung nikho hin chanu va hin ahin phong lha tauvin. Tuni hin nang uvin Phungdou chapa ni na kahi nati uve. Holla sopi kahi uve nati uve. Phungdou in chapa khat bou anei ahi. Hollan sopi anei poi. Hia chu tuna hi, nang u hi Singsei hi, Haokip sunga hingpa um poi. Hia chu tuni hin Singsei chapa Douneo hi, Holla chapa a number li na kakoi tauve. Doungul, Doungoh, Douvum, Douneo aheng lun uve. Hiche hi tuna kaphon lou ahitai. Nunkhohen in. Akap nom kap uvin lang, anui nom nui tauve. Hiche thu hi akhang akhang a kinungsei lou ding ahitai, ati tauve. Hiti chun thukhen anei. Asun a jan in, hivan jan thum kageh in kaimu poi, chanu va hin, Meitei hotel a ijesa. Pute pate ja kha lou beh khat, ijai tah phat chun. Ahile, ipi dinga chu adung niu chu khel lun u ham itile. Ati lai hol la sopi a chu ana koi uva. Singsei a chapa tapen chu Douneng ahile. Ucha ana koi lai nikho uva chu aphung dou min alole uva chu. Amang min toh kitol tu a chu akoi thu uva. Ati lai khui uva hon akoi uva ahi ti hi asa hi amin ahi. Anunga thil jouse ahin phon phat un chun keihon jong sei ding thei louvin. Kum phachompi hi nuina la kama uvin, kana la kama uvin ahita chu. Hiche thu chu kalungthim uva hing koma. Ahin, 2018 kum kipat sung hin, tua Pastor Ngamhao le Pastor Paothong, amani toh hin kakiuvin. Tuni niuvin, mun le ang ichu vang uvin thil hi eiva hi dihlou khan ham. Ahile, khosunga minu mipa tamtah in imun ijang u kichena ding tin, ankho ngolna nikho khat iman diu ahite, Pathen idoh diu ahi, anti lhon e. Hiche ni chun, AG houin a khun minu mipa 60 tabang nilhum keiyin, ankho ngolin taona kamang uve. Hiti chun kamun lele. Alha ni lhinna hin, Pu Kipgen te lekha chep khat ahung sung lhai. Hiche lekha ahung lhun jong chun keiho jong kavet nom le kalung dong. Alungsa loi. Pa Thongkhodede chun bot kehna meipung a le alu le. Hiti pi khat jong chu ahi, ana um kahiuve. Hijongle, phulsu khat na chu ahitabang ding mo jo kitan. Jakha lou be khat ahitai a chu. Ahile, 2018. Chuche kum maman khopi len khat kahin bol uvin. Hichea chun, hiche masang hiu chun, leikot pa ama tah le mi sagi ham hina, hichea chu koi koi hitam. Ahung uvin inpi a cha aum uvin, hichea hin thusim ahin sei tauvin. Ahile kei jong kalung adong in. Athusim chu asei ule. Ahile, Singhol a abulpi pen chu koi hi nahi uvam kati le, chapang khat, khangthah khat hi chu koi pen ham kathei ta, hung jao ta kamu kha ta hina. Oh. Ahile, sopi. Singhol le Singsei chu ucha ahi natiu le, amin lo dan le thil hi akai chu kitol tu tai. Ahile, a Singhol a pen a nang khang hi khang hi a nei ta um u, kati le. E pa chu chu hi a kihon kathei pha ding ham, pute pate na thei lou le. Ahi nai ahi chu. Ahi chu akhang teni chu akitol tu te le chun. Ate ti akhang louna khat jong chung mi chu kei na. Ahin nungin, hiche te so kan doh diu, kan jih tu, kan jih diu hiten. Amahon a hiche Pu Singhol khang le Singsei khang chu kasuto le hung kitu chen in. Ahile hiche jou chun. Chuti ahile, akeiho chu, athum aning chu ja kija vanga chu, ilungthim a chu, ahaokip chu um den hi chu. Koipa hamin, vaphul khat lele kamin, achena jousa, phul pho pho kanam e ati, ati ve. Ahaokip po kinam den hi u chu, mi tamtah hin. Ahile chuphat chun, khopi sunga Seile te ho. Ahi chunga chu hiche inpi a cha nomna chun kei jong thudoh kanei. Chuche ahile, khangko sating na bauve. Ati ta. Ahile, kei jong sei dinga chuti ahile, Nangho le Haokip te ho hung kihouvin lang hiuvin. Amahon jong hichu ahile haipouvinte. Ahi ti chun ka vai lheh. Ahi chu jou sot louvin khopi khat ana kibol in. Seilet te ho, iham Thanglin jong hung um, koi koi ham mi thum ham hung in. Hoi na. Mi lungpho ka sopi pa nang va khit pho nung le. Tuni chan gei hin ka kithal lam na jong amang in ahi ne. Ahinla, hiche chung chun Doctor Jampao jong ahung. Tuchung phung meeting ka bol u, hiche thu hi, hiche phung meeting hin sei pou te, kati. Ahi chu chun nunga, a Kipgen min momo ja nom ho chun, Kipgen thu hi sei lou ding nati hilom tun na thah phu ne iti kit. Tuchung meeting a sei lou ding kati ahi. Ahile chuphat chun Doctor Jampao toh nilhah khat in akam hon in, ama jong ameithai u vai tah phat chun til lai toh bang ta hi. Ahile, sea hiche hi lekha ni hung kitho ni, hiche ana kipu in lang. Na lhun na hin tung ta ni. Hin ven lang hin tung ta ni. Kati le aman jong. Apu khu. Thil hi amahon guinu thu ana ching hi jong le na, thil umdan hi amahon, thil hethem hi ve nai le. Thil jouse an vet le, tua ti hin phone an bol in. Alun. Hiche lekha hi ka ngaito a, ka vet na, ka tong ta na ka hi le. Semthu vang ahi hi nai, semthu ahi poi. Tasu ni ama a do, phat sot thu, thusim an su nai ji vi chun. Abang kah kah hi na, taba va, acha lou na mun jong um nai. Ahivangin khang kitol dan ho vang hi, semthu hi ponte. Hijongle, hiche hi belphul lim hi ve. Ajeh chu khang sot thu ahi phat in, commission ham ahilou le, phungpi EC a min sot tah, tong tah in lang, chuphat le, sei uvin, kum thum kum li hi, asei uve, hiti hin, meeting ka bol u le, phat le nikhon hiti nai phat chu nai le, phungpi meeting a kibol thei chu um tapoi. Anikho bol theina ding nikho jong um tapoi. Kei jong chu atah tah sia chu atam ni na chu akichai ahi ta. Ahivang chu phungpi meeting um lou jeh a chu, ahita hi, kilhenna jong um chom lou ahita hi, ka kitol pai kom ahi. Ami EC member hi din hu khan hi kana menu. Ahin hiche va sunga hin, nangho a hung lut le, achom lama sei ding chun, Khupsing insung mite nahi uve. Khupsing in chapa thum anei in, athumna chu Sevu ahi. Sevun chapa thum anei in, Singhol le Singsei le Tongmang ahi nati. Mi a sei theina dinga chu Aichang bou chu aluna kapoh a. Thil umdan chu kimin lo dan le, min kivo dan thil vang chu akitol tu e, hiche nilna ding a thu um behseh poi. I men dan ho a thusim jouse hi. I hei su, i hei lou ahi tapoi, aboncha kei in. Hichun nilna ding um poi, kati. Hiti chun, hia chu khat khat jeh hin kasei ji. Sia ba i hoi koi kom jong khun, kola hala te din ho po ho sen sia ve khan ka kena. Ahile, tun jong, hiche la adung ji ngai jong hi. Aja khalou, abul lang, ale lang ja khalou ho, tamtah te kio la bol a kikai. Hia chu ken, mi ho jan kasei in. Chule khat teni hi, hiche hi Haokip bulpi ten, Haokip ten, chanu va in paidohna lekha hiche sunga hi um ahi. Hiche hi Pu Kipgen ten, inpi a cha in um uva, i hung holdoh nau hiche lekha teni hi ahi. Hiche hi paimang teu, i ledoh teu jong, Haokip bulpi te, amaho tahtah in, aso lekhabu. Phungkhai kikhaina Singsei min a jao tapoi. Achapa Duniu chu akikoi uve. Hiche va hin, Pu Gente jong hitia hi thil ahin sol, hiti ni ahi. Mi sei vang von ngen sin sei son hih uvin. Athei chen lou namu le hung uvin lang kei koma hung sei uvin. Hiti ni hi kavetsah ding nahi, kati jin ahi. Hichun tuni hin kangaito a kahile, ipi hijongle, phat sot tapi ina chavei jongle, Vausoh a, U Thatong in, khana le khana kihop le sohna sohne. Tunin jong, kum le lha ahoimo in, jan hin jong khuchiva upa ho phachompi khat gakihom uvin ahile, ipi ahin sei uvam? Ahipoi. Eiho seh seh in hiche seiuva pha ding hinam? Kol le phai a tamtah kichom khom u tin, meeting ha bol in bol u tin, chuvang le kinu kou tin sei u te. Ama hi seituh tho thei ahi tapoi. Sei kihoutohna ding nikho jong Kol gam a umpoi. Kigalthohna nikho jong akichaina ding akithei poi lai e. Hiche kah a chu tu committee sese hi Pathen lungsetna kidam ahin, tukal kum 50 i khongai uva ahile, hiche thu hi amit kit ding ahitai. Anung pho ding umlou ding ahitai. Hichun thu le bol le tukum hiche tu chungin hiche hi bol phot phot taute kate. Hiche va committee member la naote ho jousen apha e ati uvin, tuna chu phungpi meeting hitalun phungpi committee EC member dinmun a kona hiche kahin bol uva ahin. Thangkhanpao vang chun, Pao, nang nahung theilou ding ham kati. Ama jong kingaito. Hiche ahipoi jong kati poi. Ahi jong kati poi. Ahivangin tu chungin kei hung dange. Ajeh chu kakam a thil tamtah kana sodoh hina. Kei dingin sung jong khalou khan hi kha dem, ti kiphel lam le thu tamtah nasei. Chu chang aphamo poi. Ajeh chu mi aman ABC jam chang le theilou, chapang khat ahi a chu na. Migil hon suh kai tou kei a tho le, akai set doh kom uva hichong hi hetchen uva ngai. Jongle ama jong mukhel pou te hina. Singsei chapa kahi nai, ti bou chu aman achal det khi ahi. Aman Singsei chapa ahi kihe ti vanga ho chia hilanga ho khun Dongul a ana kilou hita chu. Dongning a hina. Dongning a, Dongul insunga ana helut pau khu aman theilou vin. Kitheilou ka sating sama gache le, ipi min a nasei am o, Pao kate. Molvom min in kasei me. A Molvom chu kho min hi bou chu. Ahile, aman Molvom min in sep jongle, akhan ho khun Dongul insunga Dongning min a atipiu sin lou la kho da. Na. Hiche chu heilhah thang kana khu ana oi pha na khu. Ama dinga jong khu lhaplhah pu thei lou vai ta hina. Hichong chu hetpi diu ahi. Ahivangin, koni pi sei le Singsei chapa kahi hi me, ati ko. Tun jong phai langa jong khu tamtah khu Haokip sunga hi nodoh vang uvin hilai chu mun nung hol ding ahi, anti kit nalai. Jan hi jeng in jong hiva ho jong ti nalai. Ajeh chu ipu ipan jong in ava angai ti kha jong hi um den hi chu na. Jong in amen hi angai den e ti chu kei na. Adang in det thei lou. Ahi chong chu mi thil ning thil kah ana khol lou ho dinga chu na. Hai mo hi chu. Kei khun mi hoi a kasei. Tuni hin, Pa Ngamkholet khun phone a kihoupi le, upetna dei hilou ham? Dongul le Songthat kah chu va tuna min Dongul insunga nakoi tauva, hiche nalung oi lou le, ipi nahi vang, anti ta. Pa Ngamkholet, upet ni dei cha numa hilai mun chu chu ham? Ken ba Pathen thilsem a imun u chu ihol u ham kati hi. Nang sei banga upet dei cha chu ahile, nang sei chu adih na. Ahivangin mei mit, mei si mit ponte. Ihilouna khat uva chu iti kom le, mi chu mei si chu mit chom lou ding. Hui anun phat le sem ham teitei ding. Tunin Dongul a imu chu, Dongul chu eu tin ahipoi. Vanga in va hung ula kitona, Adinpi jam jum a chu lenpi thei, alen le bon akhel atai. Nati nu mai pu. Sasat te. Jeh chun, kei vang hin, Upa Doungel Haokip bulpi ten, inam hol no ho jong hi, tunung in kangaito le apit katin pon. Homthona jal a hin a. Thil tamtah ina bol u. Eiho hin, thil ijakai hin, akiholdoh jou lou a. Lhaset toh jachat toh nakikop ji vang hin. Thil hi, in ana kibol khel ahi bou ve, ti lang joh hin kalai. Amaho chu lungnom mo nang kanei dih poi. Ahinla tuni hin, tuna pen a meeting thupha sia, mi tamtah hin meeting thupha sia bol nung tuna pen a kibgen a kalut tauve ti. Matan ji a sut ding. Tipi khat khu mi tamtah in adoi in. Kei vang chun chuti chun thil hi chal lha pon te. Ipi pi jong le. Seilen hui hung sunga chu sating se ding thu hi kasei u le. Sia ba e chun khongai hom ten ti a hiti chan hi kikhongai. Te so sei sei chun sating kisat phat pon he. Tia ho idea khat kabol. Tunin jong chu meeting thupha sia bol uva, tunia pen in kibgen sung mi hitauve tia thupha sia lha uva sui kaina ding nikho cham poi. Ahivangin upa koma, tuna pen in kahitauve tile. Upa koma sating kasep tauve tina chu ipi a kilamdan nam. Amen. Hiche a chu, hiche hi agom ahi. Hiche hi ahinna joh ahi. Hiche thupina joh ahi katin. Kathusei jong atamin. Kasei khel jong um ding ahi. Ahinla, tunia hi Pathen in damna jong eipeuvin tin. Tuni nikho, tuni phat u, tuni thusei ho jouse hi, tute chate khanga, Singhol insung mite, Singhol Singsei uchate kah dinga, Kolte hamle tamai thu nei ta. Itute, ichate uvin, hiche nikho hi, amin a kimu banga, ana geldoh jing jing nadiuvin, alampi sem u tin, hiche ho jouse kasei khel hon ningai lam kasei kha, Pathen in phatthei boh pi tauvin te. Amen. Hei, ipi ni jong le tuni hin Kipgen phungpi inpi dungjuiya tunia hiche lai muna ikimuto hi nangho neocha tina len itah tina aumpoi. Hijeh chun gal le tol, hahsatna gentheina, kol le vai, che le valena aboi tah jeh a chu inpi langa kona, kinpi jal a kona hiche kibol ahin. Kolgam, phaigam, vannoi pumpi, Kipgen phungpi dinmun a hiche hi kitong ahi ti chu Pakai min jal in nahon jong, hung kalson hon jong heuvin lang, akeiho hi kisuto lang tamtah kisuto thei ding ahi. Hijongle tunia phat le hun dungjuiya imachal nau chunga hin hiche hi Pakai min jal a vannoi Kipgen phungpi pumpi khel a khotsanna kanei u ahitai ti chu tuni in hiche dah ahiloule sating hung kisepna chunga ibonchauvin athah in khotbena toh hetpehna neikhom u hite. Tuin Kolgam sunga cheng, Myanmar gam sunga cheng, Kipgen phungpi President pu a konin houlimna, vailhunna, kipana thuseina eineipeh uvin tin, Pa Lunjang, Pu Lunjang, Pakai min jal in, Myanmar gamsung Kipgen phungpi President pu, Pakai min in houlim dingin kahin kouvin ahi. Ahile tunia ja um tah sopi u le nao te ho, angsunga dingdoh thei a, kam thei a lin Pathen mi lungsetna ka thangvah in, nangho jong ka ngailut nau salam ka bol in ahi. Amen. Kei chu ahile, ibon uva hi, nei jong nei hetsa u ahin. Hijongle, kei chu ka min Lunkhoyang ahin, ka chenna kho jong chu Teijang ahin. Burma gam Kipgen phungpi kiloikhomna a chu, aching athem tampi um henlang, abol thei tampi um jongle, Kipgen kiloikhomna meeting sunga lha u le nao te ho jouse chun, nangma in Burma gam sunga Kipgen phungpi a president dinmun hi natuh ding ahi tia pehna kin in nei jeh uva chu Kolgam sunga cheng Kipgen insung mite ho thusei vaihomna hi ka ra jou pon, hijeh a chu Kolgam Kipgen kiloikhomna insunga hi, keima hi president dinmun chu kana tuh ahin. Ti chu tuni ka kikhomte ho angsunga kan phondoh nom ahin. Chukit le, tuni in, i society sung u, i kiloikhomna sung u, hetna le chihna a kipute hiu hitin. Ahiloule, i kiloikhomna sung u hi, upa bou in, hiche kin jouse hi, achal a, i kivaihom diu ahi tina, dissolution chu um henlang hile, tuni a hi aching jong akihi pon, chukit le athem jong akihi pon. Upa hina a jong, upa akihi lou jeh a chu, hiche dinmun hi hung kile lou ding ahin, hijongle Kolgam sunga Kipgen member te ho chun, thupha se dungjuia chu hung kipanga, tuni nikho a, aite a pana ina hetphah lou, aite a kipana ani kiya kha lou. Kum tampi sunga tuni nikho a ihin jahdoh uva, tuni nikho a itoukhom uva, tuni nikho a hi, i kihoulim khom u hi ka ngaito ahile, alangkhat na chu i ngaito le thil kidang khat chu ahi nan, hijongle thil kidang chu ahipon, aumsa eima hon ahina banga thil ijakai hi, ina kihetthem lou jeh uva, hitabanga hi inukhah u ahi ti joh bou ahin ahi. Hijeh chun tuni nikho in ka ngaito ahile, alangkhat na i ngaito ahile, khang tampi tah, kum tampi tah sunga ucha kikhen a, tuni nikho a hi i kilemuto kit u hi, hijeh a Pastor pu in ahin sei banga, Jacob te ucha banga, tuni a hi i kikoi uva, i kibengchom uva, i kikah ding u ahin. Achu, alangkhat na i ngaito le i chonna u jong chu ahung kivet teng le, Jacob jong chun a upa dalhah a kum tampi apu Laban koma um vanga chu, a upa toh kimuto ding phat na chu, a upa achan ding dol, a upa anei ding dol, a upa apeh ding dol te ho jouse chu, aman ahin poh a nasatah a, a upa limna anei banga, tuni nikho a jong, ka ngaito teng ahile, kidang mama ahin, hiche tabanga chu, tuni in, khang tampi ana che henlang, kum tampi ana che henlang hijongle, tuni nikho dinmun a jong, Pu Singsei in, Pu Singhol insung mi kahin, naopa kahin, amaho thusei hi adih in kakhotsan thei e, tia eima hon ithusim u chu in kihetchen phat uva, tuni nikho a upa dinmun a peh dinga kilom te ho jouse hi nahin peh uva, nahin bolna u hi kavet teng ahile, Jacob te ucha kum tampi tah akikhen hon a, kum tam nunga cha le nao tampi anei jou uva, akimutona nikho tabang in jong akilang in ahi. Amen. Ti chu ahin. Hia chu, tuni a keima chu kadinmun a, keima hilai mun a kahung lhahna role chu keiman ipi ti kakingaito am tile, Kawlgam sung dinmun a Kipgen Phungpi President chu kahitan, tuni a ucha kimutona kin thupi function sunga hin min kajao dinga kilom a in kou jeh chun, kajao ding ahi tia hi ken jong kalungthim a kipah le thanom tah hi ken jong kahung a, tuni a inatoh ho jouse hi Kawlgam Kipgen Phungpi President hina role a hiche hi ken jong kamit tah in kamu in, kana in kaja in, tuni a itoh ho jouse jong hi Kipgen kiloikhomna Phungpi President dinmun hin ken jong nanatoh u hi adih e ti chu ken jong hetpehna kanei uve ti chu Phungpi min a jong kahin seidoh nom kit ahi ti chu kahin phondoh ahin. Ipi jongle tuni nikho a kipat a hi ucha ihi tauve ti chu iphondoh nau ahi. Tuni a Pu Letkhulun in ahin phondoh banga hi, tuni in ikhon uvin, suikai u hitin, ahiloule kihahselna nei u hitin, ajat tampi bol jongleu hen, hiche sanga chu thupi jo, min ka upa hitia, asakhi avetsahna imusah uva, tuni a jong asakhi imusahna pau hi, eihon ikhotsahna pau hi athupi pen ahitai ti chu, tuni a kikhomte ho jouse in jong ama sei tobanga jong hi, ken hin hiche thil dih khat ahi ti jong chu avelin, ama seina chu ken jong kakhotsahna, kalungthim a kaphondohna nom ahi ti chu kahin sei kit in ahi. Hichun tuni nikho a hitobanga ikimuto nau, ikilimna chungchang uva keima in nangho angsunga kahin phondoh thucheng ho hi, kaphondoh dinga kilom lou, kasei dinga kilom lou, kabol dinga kilom lou thil tampi um a jongle nanghon neihet thempi uvin, tuni a inatoh ho jouse hi kipana jal a Kawlgam Kipgen Phungpi President dinmun a ken jong kahet ahitan, tua Kawlgam sunga jong ibon uva hi Kipgen insung mite ihi tauve ti chu tuni a nukhah pen a iphondoh nom u ahi, kakipah in ahi. Myanmar gamsung Kipgen Phungpi President Pu Houlim Zuvin, abanin Tengnoupal Gamkai Phungpi dinmun a houlimna hiding ahin, President Pu hung lou jeh chun, Advisor Pu Tongthang in houlimna eineipi diuvin Pakai minin kouna kahin nei e. Kakipah e, asei ding, ahoulim dinga lom President, Secretary ho chu ahung jou lou jeh uva, kei chu advisor hina a chu hung houlim ding kahin tin. Tunia ibol pau hi thengtah a sei dinga, mi adang dang mudan le adang dang geldan chu la tut kihitan tin, keima geldan in. Jouvin jong Phungpi President pun ahin seitan. Tuni thilbol u hi da ahilou ahile, ipi ham adang dang chu ibol jou pouvin. Ijo kham, ijo thei chan u ahilou ahile, Akilom jong akilompi ne iti uva hiche bel. Ahilouleh, abana, inpi upa pa jinu le upa pa dinga ponvel le hiche saipikhup hi nan bol u hi. Dapi khel a chu bel ahin. I ngaina uva chu, saipikhup le, ipi ham, khathuipi ti tam, khamtang. Khamtang iti na. Hiche ho nan bol u hi. Akilom sel e ti chun kala in, ahi tin, an bol ho, naote ho, an bol ho chunga jong kipa thu kan phong in, chukit le kum hi api hi, atahbeh hi an lang le, jouvin jong nan sei nauvin. Ipi ti dan a ka upa te hin, in hol lou u hi a ti jong chu, ana, asei jong i um uvin, agel jong i um uvin. Ahin keiman kagel dan a chu, ipi ti ham tile, asinghol pa jong hin, thengtah asei dan chu, anaopa chunga hi, ana lhasetna ham ahilouleh, ana muisetna ham jong hi, um a hi, ana hol lou khat jong hin tin. Hiti chun kagel in. Hichun, na upa u singhol pa in tuchan geiya, nana koi uva, ti ham khat na, nana bol u jong hi, na lhau jong se ding ahin. Hihen lang hijongle, lhasetna nei tapou hitin. Tuni i kisuhto uva, hiche ka upa ahi e, hiche hi ka naopa ahi e tia, i kisuhto nauva, i ngaina u khat i tho jiu hin. Akoi, akoi, tunia hung lha hiu hitin, hung lha lou a, athuai a ho hiu hitin. I bonchauvin, kipah soh kei u hitin. I bonchauvin, i thilbol u i natoh u hi, adih ahi, apha ahi tin, gel soh kei leu hen ti chu, Pakai mina, bonchauva, i bonchauva, kan tepna u nahi, ka kipah e. Chan chu tante. Tuin phondohna hin nei tang kate. Kum sot a ucha ni kikhen a Pu Singsei insung mite in tunia Inpi Kipgen phungpi a dinga sating a inseh le Singhol Inpi nu le Inpi pa le Inpi nu a dinga Saipikhup le Khamtang a hin pohna u chunga hin Pakai min jal in lolhinna ahi ti masa in kahin phondoh nom in ahi. Chule tunia pansa in Pu Singsei insung mite kikhaina bei ihi tapouvin, touna neilou, touna beite ihi tapouvin, Kipgen phung sunga jong touna hoisel umsa ahin, chule upa jong hoisel a inei uva ahitah jeh chun, Kipgen phungpi President Pu Myanmar gamsunga Pu Lunjang in jong ahin phon a, tunia pansa eiho hi Kipgen phung sunga insung mite ihi tauve ti chu keima tuni ikimuto nau Conductor pu in jong, Singhol President pu in jong Pakai min in athah in kahin phongdoh kit in ahi. Lungneo tapou tin, lunglen tah in, lungpi tah in, thilse bolna ding ahipoi, kingailutna, Pathen loupi phondohna ding, inchen khantouna ding, khanggui khantouna ding, chule lungleng vai, akap mamau, anom ada, kipapi, noppi, lenkhompi ding ihi tauve ti chu avel in Pakai min in kahin phondoh nom in, avel in thukin phon khat kahin nei nom in, hiche thukin kahin phon jou phat teng le Pu Singsei insung mite hung vaikonte ho langa kona houlim nomna, houlimna ding secretary pu jong le, chule adang dang ho jong le, chule Inpi pa thalheng a hung pa jong le, lhachan a tongte ho jong le, houlim nom chan houlim u tin, ihoulim jou phat teng ule, hiche jouse achaina chu Pastor Seilen in taona anei a, hitia chu ikichai diu hinte. Tunia kaphondoh nom thukin chu ipi ham itile, tuchung hi nangho hung vaikonna, insung mite ikimuto nau, sating ise nau ahin, Isei bang u chun, upate ho tahtah hi tunin um hen lang le, thil khat hi chai le thei ahi na ahi. Hijeh chun tunia phung lamkai kiti ho hi upate kihi lou vangin, upa phung lamkai te hon akibol hi upaten ahetpi, ahetpi lou va jongle, hiche upate chu langkhat langkhat a sei dinga upat hina umlou ahi. Tunia nahon nabol jouse hi, inpipa papa uvin jong ahet tei ding ahi. Ahetpi lou va le ama jong ahilou ding ahi. Tunia keihon hiche kabol ho jouse jong hi, Leikot pa, Kipgen inpipa Pu Mangsan in jong hetpina inei u ahi. Hichun pipi jongle, hiche jouse a la chu keihon mailam a thilgon khat kanei u chu tunia hi kalhal ho ding nai ve. Lhalhona kin chu aumlou va le hithei lou ahi. Hia chu jingle pung 9 chan le Kolpung pung 9 tiu te ong. Phaipung pung 8, pung 9 chan le kisuto tin, hiche va hi keihon lhalhona, devotion, Pathen vachoi khomna, lasa khomna inei diu ahi. Hia chun chea chun, no, tunia hung kalson ho, pate ho sese talouvin, nunao chapang, hiche vela um ho, na in kou thei chan u, na in pui thei chan u, nupi chapang gollhang khangthah pui thei chan jong hin pui uvin. Hia chun hiche kibol hi, Kipgen inpipa thupina le Singol inpipa thupi jal a kona jinga hi lhalhona kanei diu ahi ti chu kaphondoh nom uvin. Chukal valin tunia hung kalson ho hi Singhol naopa Singsei insunga EC member ho le committee chengse le sun le mun pate ute ihiuve. Hichengse chu Singsei, Pu Singsei insung mite ahipouve. Pu Singsei insung mite chu nunao chapang gollhang tamtah aumin. Hia chun keihon jong, hichea chun Kipgen phungpi dinmun in maicham nasatah kasempeh nom uve. Chuchu nangho toh jou phat le tomun in kihou hou tin, inpi langa ho vang chun hiche chu ahithei le man ganga bol ding ahi. Tukum sung mama sotsah lou ding ahi. Hichu tu chunga hung ho jouse ibonchauva hung jao theina diu, Homlin lang, Khamti lang, Pu Singsei insung mite hung jao jou hijongle, hiche Tamu lhang sung, Kamang phai soh a cheng nunao chapang ho tamtah ahung jao theina ding lampi chu tuni in phabep khatpi akihouvin. Langkhat a Pu Singhol insung mite lah a mi phabep khat in sei ji nai. President pun abol nom nom abol in kihon kahe kha pouve ati hiuvin e. Ti hiuvin, lungset tah in. Ajeh chu committee mi li kaum uvin. Jangophai a Ngamcha ahin, chule Tamu a Thangsan ahin, va U Thanglen ahin, kei kahin. Tu tadi a chu mi li sese kaum jiu chun. Hiche mi li ho chu kidong to lele a. Chule hiche Moreh a insunga dinga i upau Thanggin ahin, U Tongthang ahin, amaho hi kidong jiji a kibol ahin, keima Marai a kasei a kabol vang imacha umpoi. Hia chu maicham semna kutpi khat chu inei diu ahi. Hiche chu kani gonna uva chun, Jangophai khomite vang chun, an le tui don gancha ima jouse kin kalah nom uve, kakho uva ibol uva ahile, song khat phuna ding chu nahon kin hin kilah tauvin ti chu ahi. Ahivangin akoi tapou chu Jangophai a kiche jou lou ding ahi. Hitobang mipi honpi chu tamtah kitol jou lou ding ahi chun, hoilai muna anai lampen a kibol le pha ding ham ti chu, keimaho Singhol insung mite, phungpi, phungsung, phungpi kiti le phungkhai meeting kahung tou phat ule, committee kahung tou phat ule, chua chun seithei thei in seitou untin, jasah thei ding lom lom jouse jasah untin, adeh deh a chu hiche chungchang thua hung kiha pai ding chu Tengnoupal Kipgen phungpi committee ho hi adeh deh a Suhdoh Committee hung hi ding ahi. Keiho hi Tourism Committee bep kahung hi diu ahin, hichea chun maicham nasatah a isemkhom diu ahi. Hichun jing le vang tuni tobangin nangho jong nabonchauvin hung lakhom teitei uvin lang, hiva hin lhalhona na, Pakai angsunga lhalhona hin maicham pa chu keihon kabolpeh thei pouve na. Nasatah in sao khina le maicham lenpi tah chu Inpi langa ho amaho tahtah hung teitei ding ahi. Tunia chu ipi ipi jong chua amaho ngense insung mite hon amahon kineipeh dungjui vang chu ankong sokhom u tin, jing le, chi ankong sokhom jou phat in nangho chu kinungle nom, abana kholche nom jongle kholche u tin, nichon nom jongle nichon thei diu. Tunia pansa in hiche namasang uva tou, ikoma tou, Singhol insung mite ho, Kivian insung mite ho hi nalhun nanom nom a, nagih nanom nom a, an naneh nanom nom a, naneh thei u ahitai na. Hia chu insung khat hitauvin, ucha mong mong hitauvin, eiho kalval a kingailu ding leiset chunga aumpon, mi tamtah in asei e. Kei vang chun U Singsei te insung jao louvin keiho leiset chunga kahing jou pouve kati ma bangin, nangho tuni in kahin jouna diu le ute upate maipana dinga thil loupi tahtah nahin bolnau chunga tuni in ibonchau chunga kipana aume ti mailama lunggon, tohgon. Hia chu kalunggon uva chu mun sao tah vang kagel jou pouvin, satang le chaltong tah kabeh hi. Gari phatah a gona hung thei jouse hung ding. Ahung jou chan hung thei ding lampi chu manganga sem ding in jong ahin, hiche chu anikho phat ho chu abol dan le asunga umchan dan ho chu Tengnoupal Phungpi Committee ho le keiho Singhol, Burma gamsung Singhol Committee ho chu ani toukhom tin kihou tauvin katin. Inpi lang ha toh kihou tou man u ti chu nikho phat le hun ho jouse chu ajou phat le tou le nom in nangho jong ngaito le tukum sung vang chu hihen lang hile ti chu, Inpi langa kona jong thupeh neokhat aman ganga bol ding ti chu ani um in ahi ti chu kaphondoh nom in, ti chu thukin phonna kanei ahi. Hichun U Singsei hung vaikon insung naote ho, EC member te ho jouse, upa te ho jouse jabon in houlimna Pakai min jal in kahin kouvin ahi. Kakipah e, Pathen in jouse jal in hitabang phat pha, phat hoi eimusah u hi, eiho a kon hilou a, Pathen a kon ahi ti hi kamudoh in, Pa Pathen kathangvah e. Amen. Tuna ken sot tamtah kasei pong kati. Ka insung hi akigel le, tuna ka upa pau hi, ama le ama hi ikhat na hitah jeh hin, ama jong oimo pote hi ana sei bong uvin. Ihethem pi u kei uva na. Tunin jong kei jong hilai dinmun a hitabang a hung lha dinga jong lom lou kahi bouve. Ahivangin langkhat a sei dinga chu ama asa thu tabang khat dinmun a chu Inpi mi khat nina khat a chu khat kahung lhah lou chu aboi dia um jeh a chu hung kahin. Hitabang thilpha, hitabang imuna chunga kei jong Pathen in phatthei boh in nangho chunga jong Pa Pathen in aboncha chu ba phatthei boh pi tauvinte, kakipah e. Pa Khoyam na. Pathen in aphapen in eigonpi uvin ahile, keiho jong, eiho pate hon, upate hon, lamkai te hon asei tauve. Phat sot tah hi, mi jouse dinmun kicheh lou. Hinkho kicheh lou a nakiumna hi, ima kisei thei, kibol thei hile, lungsung kipah thei lou, lungsung nom lou hi. Hia chu Pu Panphunggun chu nan chang tum bu kapu e ti banga tuna jong hi keiho jong gajamna dinmun hinkho umna lai kai uvin, Phaikho langa pat na, Phalin langa pat na chu asa lheh jongle tuni nikho hung kai uve. Hia chu tuni nikho in, hitabanga lamkai langa lamkai te ho, sopi te ho, pa te ho, u te hon ahin gong uvin ahile, hiche ma hi nasatah kihon jong, abang jong kholang jeng jong chu keiho jong nahet diu ahi. Lungngaito kibah lou dan chu mihem ahetthem lou lai jong kium. Hin mama chu, ani hung kah vang chu namsel a che behseh chu hi jeng jongle, hiche hon neihetpi diuva, upate hon neihetpi diuva tin jong, Pakai min in temna le hetsahna kanei nom e. Ahi chu ipi ta ti jong chu ni khat ni le chan ham hong gel lam kihe lou. Jeng jong le tuni nikho a jo a, chairman te ho lamkai te hon asei bang uvin tunin phungpi, EC committee member thupha si dungjui a chu, Thanghan pa jong chu ama lhenga chu program chu hung jao vai tai. Hia chu chu jong hi kon suhse le tuse le tuni nikho na kitong jouse hi Pathen jong eihetpi diu, keiho sunga jong Singsei pu Singsei sunga jong koiman jong atum keh jou ding um ponte ti hi Pakai mina kaphondoh nom e. Hichun tuni nikho a hitobang nahon jong, loupi tah a lamkai te, lhachun dong te ho, insung mite hon kanaopau thung nia ta chu hitobang a nangma hon nei welcome uva tuna keiho jong hatmo tam le, hijongle tunin ahin kham kham a upa te ho koma sating sena phat ho kaman thei ho hi keiho khang sunga jong akham a, phungpi chairman pang chu nasa na veise hin Pathen lungset in tupa damin EC committee member chu kikim set hin sa le ho chu um hijongle hilang ho se hi kikim dan tabang kaman. Pathen vang hin phat pha eipe uvin eigonpi uve ti hi kamu chunga tuna hitobang kaboldoh ho jal jong Pathen kathangvah in nangho chunga jong kipa thu kasei e ti chu. Amen. Tuna kipa thu khat khat kahin seidoh nom jeh chu tante kakipah e. Amen. Phatno jouse, na chu ba. Phatno jouse hoisel a, chaitheina ipeu, ihou, ipau Pathen, amin loupi tonsot in thangvah um jing tahen. Amen. Hichun, hung kalson te ho jouse, ibonchauvin, jou phat teng le, eiho a isei u, chomcha khat phat chu, kihou man u teng na, tou mun in. Chuchu, tin, tuni in, U Singsei insung mite in, jubel jong ahin tung uvin na. Chule, sating jong ahin sem uvin. Chule, amun chu, chi Pu Thanggin in ahi ti jong chu hesa u hitin. Ihung jingkah langa hung lou lai, kimeiset lou chu, Pa Kaithang na, U Kaithang ahin, hung ding taro heu. Chomcha khat, hung ding taro. Moreh sunga ama hi ahenpen ahitai insung mite lah a. Kotbe peu te Pakai minin. Tichun, tin lungset tah in, nangho jouse, hung vaikon insung mite ho chomcha khat hung ding uvin lang. Chuchu achaina in, Pastor Seilen in taona, tuchung ichainau nei u tin, jou phat teng le, houlimna jat chom chom, kihoulim tau tin, tuni phat le chan chan tate. Henge. Ya, hallelujah, hallelujah. Ngailu le le he bin dimset na ngailu uva, kahou lai jing u ka Pathen. Nangma nahi jeh in namin loupi kahin thangvah nahi. Amen, amen, amen. Pakai. Hallelujah. Nami Israel te Pakai nangman. Ama aphung akhai a nakoi bang in. Nachate jong hi Pakai hitobang a chun. Aphung akhai ding ti ka nangma phatthei jal in kana nei tauvin. Tunin Pu Singsei hi. Pakai, Pu Singhol insunga kona, anaopa hi nahi Pakai Pathen phat sot tah ana mang jongle, tunin kimuto thei a kaum jeh uvin kakipah un namin loupi kathangvah nahi. Amen. Pakai Pathen, tuna hiche kabol ho hi. Pakai, mihem kiloupi sana ding hilouva. Amen. Pakai nangma loupina joh hita jeh in namin loupi kathangvah nahi. Amen. Pakai Pathen, hitobang kin hung gon na. Phat sot tah gim le genthei kana thoh uvin. Jum le ja jong kana thoh uvin. Hijongle Pakai tuni nangma phatsah jal a. O naopaten, upate koma. Kangaidol uva Pakai Pathen, sating sena hi nei natum uva. Pakai Pathen. Tuna sating hin sap naote ho jouse. Naopate ho jong nangma phatthei naboh ding tah jeh in namin loupi kathangvah nahi. Amen. Pakai Pathen. Tunia kipat na amaho jong alungthim uva Pakai, lungopkaina nei talouva, nanga kona kipadoh jinga, nanga kona thanopna anei jing thei uva, a insung bang kon cheh uva jong, nanga kona navangbohna naphattheina naboh dingin nanga kataopi nahi. Amen. Pakai Pathen, mihing in adih e kati uva kabol u jong hi, ahivei vei teng le Pakai nangma dingin adihlou nahi kha jongle, nangman nei ngaidam diuvin jong nanga katao kit in ahi. Amen. Tuna kabol ho jouse hi, nangma loupina hin chang in lang, nachate ni dinga, nangma phattheibohna le, akhang akhang a kimu louna, akhang akhang a kisel, o, pondonna le, mudonna hi toh kilhonna. Tuna kabonchauva hi Pakai, namin jal a kipah kahi tauve tia, Pakai avel in kaphongdoh kit in ahi. Amen. Tuphat a Pakai Pathen, nachate hon kakingailut nau, kakhanggui uva, kahin sun u, kahin seite ho jouse u hi, tuna kipat a athah athah a naphattheina neiboh tauvin tia, napanpina le nami lungsetna ngaicha hichanga chu, eihuhhingpu ka Pathen u Jesu namin kataovin ahi. Amen. Amen. Mangcha mong mong e. Lucia, Pathen in mangcha mong mong e. Pathen in mangcha mong mong e. Pathen in mangcha mong mong e. Pathen in mangcha ve, Pathen in mangcha ve. Chibai, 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 chibai. Lim kila lou ding. Nge lim kila lou ding. Hoilai kila ding ma? Oi, hopi, hopi. Atou loi na.